FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, liuhusi Komponente Navál, prende sasán kontrabandu, fogetes kaixa 50 iha munisípiu Likisá. Informasaun ne'e hato'o husi Komandu PNTL, liuhusi Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, iha kuarta-feira ne'e, iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili. Nia hatete, F-FDTL, liuhusi Komponente Navál, prende sasán kontrabandu, fogetes kaixa 50, iha munisípiu Likisá, no entrega ona ba Komandu PNTL, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi halo prosesu investigasaun. Objetu apreendidus ne'ebé prende iha parte Likisá, Komponente Navál entrega ona ba Komandu PNTL, iha tersa-feira ne'e. Apelu ba sidadaun sira hotu, primeiru atu evita importa sasán ne'ebé mak la lisensa, la liu dalan legál, tanba ne'e la kontribui ba selu taxa Estadu, ba Estadu, i mós bele prejudika sidadaun sira-nia moris hakmatek, tanba kuandu ita sunu arbiru, ita sunu la tuir nia tempu, bele fó perigu ba ema sira-nia moras, ba bele fó perigu ba bairru laran hala'o hakmatek, i depois bele fó perigu mós ba vida ema sira ne'ebé mak uza sasán. Polísia Nasionál Timor-Leste la tolera ba autus krimes sira ne'ebé mak akontese hanesan daudaun, ne'ebé apela ba sidadaun sira hotu, karik deteta, haree ho matan, ka rona ema ruma fa'an sasán sira-ne'e, bele informa lalais ba autoridade para ami bele halo atuasaun. Objetu apreendidu ne'e kompostu husi fogetes kaixa 50, ho marka IF, mamuk rua, mamuk ida, smoke tolu, kaixa 32. Ida fali fogetes ho marka mamuk rua, mamuk ida, smoke rua, hamutuk kaixa lima. No mós fogetes marka W, tolu, mamuk ida, tolu T, Happy Flower, hamutuk kaixa 13. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.